Sadia umurmu, Ompu? Ompu Silamria do, Ompu? Ompu Lamria. Sadia ma umurmu? Saonari 90. 90. Baru baen ho mangetong i. Jadi anggo pe hallekmu? Nga mate jera. Boasa, na iporjat ho do? Ndang na ipongkik ho. Jadi, waduh, asal ma mengkel hita. Molo mengkel ho nga be, tamba ma ganjang ni umur. I do tahe mangapal songon dia i do. I do. Jadi molo ro panjou ni Tuhan i nga rade roham? Nunga, nunga. Ba dalanna. Tu surgo ma tu api naroko? Ndang, terserah. Hah? Terserah kepada Tuhan. I do. Ndang adong be aha, hansit ni roham tu edam ma si Janggola, ndang adong be anggo. Molo so gok roham ba tu edam, ndang adong ingananmu i surgo. Ba ndang i. I toru do ho sasintongna Tuhan Jesus annon. Ho. Terserah bo i do. Ai ho so masian tongko do edam sasintongna annon i. Tu api naroko do ho sasintongna annon, daong. Daong, daong, daong. Terserah bo i do. Nga dame roham, ndang adong be masi Janggola roham dohot edam. Daong. Di? Nga siap. Apalagi songon on ndang boi. Jadi nga rade roham be. Nga rade roham. Molo ro pandao ni bolon do. Taon do songon i, ah. Setiap i do lai ma jo da. Anggo angkangku no ai. Nga maluluhon au. Nga sara sumur ndang mate. Jadi, bayangkon. Gabe boha ma manarita. Jadi, hona pe ma songon on. Boti. Ba ndang boi aha be. Ba dia hudokkon do. Mate ma ho ningku do nia. Boasa? Be ndang boi tong, ndang boi la roha da ba. Jadi laho dope ho tu balian, tu dia do ho laho? Aha do ma kegiatanmu sehari-hari? Laho dope ho tu balian? Laho dope ho tu balian? Hah? Hamu pe nga laho tu balian be anggo palbandar. Molo adong manopot tolu dope ho? Daong. Daong be ate. Boasa? Molo adong na mabalu ndang olo ho. Olo topot. Boasa? Nggak mau. Nggak mau, kenapa? Sadia umurmu? Ompu Silamria do, Ompu? Ompu Lamria. Sadia ma umurmu? Saonari 90. 90. Baru baen ho mangetong i. Jadi anggo pe hallekmu? Nga mate jera. Boasa, na iporjat ho do? Ndang na ipongkik ho. Jadi, waduh, asal ma mengkel hita. Molo mengkel ho nga be, tamba ma ganjang ni umur. I do tahe mangapal songon dia i do. I do. Jadi molo ro panjou ni Tuhan i nga rade roham? Nunga, nunga. Ba dalanna. Tu surgo ma tu api naroko? Ndang, terserah. Hah? Terserah kepada Tuhan. I do. Ndang adong be aha, hansit ni roham tu edam ma si Janggola, ndang adong be anggo. Molo so gok roham ba tu edam, ndang adong ingananmu i surgo. Ba ndang i. I toru do ho sasintongna Tuhan Jesus annon. Ho. Terserah bo i do. Ai ho so masian tongko do edam sasintongna annon i. Tu api naroko do ho sasintongna annon, daong. Daong, daong, daong. Terserah bo i do. Nga dame roham, ndang adong be masi Janggola roham dohot edam. Daong. Di? Nga siap. Apalagi songon on ndang boi. Jadi nga rade roham be. Nga rade roham. Molo ro pandao ni bolon do. Taon do songon i, ah. Setiap i do lai ma jo da. Anggo angkangku no ai. Nga maluluhon au. Nga sara sumur ndang mate. Jadi, bayangkon. Gabe boha ma manarita. Jadi, hona pe ma songon on. Boti. Ba ndang boi aha be. Ba dia hudokkon do. Mate ma ho ningku do nia. Boasa? Be ndang boi tong, ndang boi la roha da ba. Jadi laho dope ho tu balian, tu dia do ho laho? Aha do ma kegiatanmu sehari-hari? Laho dope ho tu balian? Laho dope ho tu balian? Hah? Hamu pe nga laho tu balian be anggo palbandar. Molo adong manopot tolu dope ho? Daong. Daong be ate. Boasa? Molo adong na mabalu ndang olo ho. Olo topot. Boasa? Nggak mau. Nggak mau, kenapa? Tak usah. Tak usah.